Va dooinney beaghey er y raad er-gerrey da'n hall ayns shen, as hooar eh baase. As honnick mee er yn dooinney kionnee yn thie voish. As vrie mee jeh, "Oddagh oo cur kied dooys dy yeeaghyn er kuse jeh ny shenn lioaryn ayns dty hie?" Yeah. Er yn oyr dy beagh gyn ourys erbee kuse jeu as Gaelg ayn dauesyn. As dreggyr eh, "O, bee kiart dy liooar, agh t'ad ooilley ayns y gharey, as ta mee cur foddey daue fastyr jiu." Yeah. So, jean dty tappee, wooinney. Yeah. As hie mee ec y traa shen, as hooar mee kuse jeu, as t'ad ayns yn oik aym's voish y vod shen. V'eh goll dy lostey ad. Aye. Yeah. As va mee cur fys da ard-dooinney voish ard-scoill ayns Oxford. Aye. As dooyrt eh, "Ta shoh feer scanshoil, by vie lhiat cur ny lioaryn shoh da'n oik ainyn?" Yeah. As dreggyr mee, "Well, ec y traa t'ayn, cha by vie, er yn oyr dy vel enney aym's er ram sleih jeeaghyn er y lheid." As dy row ad currit er yn ollooscoill, ta shiu smooinaghtyn er, foddee nagh bee ad rieau ry-akin reesht. Well, shen eh, yeah. As t'ad foddey share ayns Mannin, nagh vel? O, dy jarroo. Yeah. Agh veagh ad ersooyl dy bollagh as, well, foddee nish as reesht sleih just çheet dy chur shilley nyn drooid. Yeah. Agh foddee dy beagh ad ny share ayns Divlyn, ayns Nerin. Aye, foddee.